Ah, udah capek nih nunggunya lama bener lagi. Ah, udah dandan begini juga belum dateng-dateng. Eh, Bang. Kenapa? Si Buluk nih, Bang. Gimana belum datang-datang? Tapi ada kan, Bang? Toko emas buka sampai sore ada. Ada. Iya. Pokoknya ntar si Buluk pulang kita langsung ke toko emas. Ya tapi mana nih belum datang-datang, ah. Nah itu. Apa gua bawa kalau nggak laku? Opat lagi lu. Kenapa ibu balik lagi? Agak yang beli. Ya, Buluk kagak ada yang mau beli. Jadi bagaimana nih? Gue udah dandan nih mau ke toko emas. Ah, lu dari tadi kagak bilang dah. Ah. Ngomong aja seember lo. Bilang aja dari tadi. Kami kagak laku gitu. Nggak bisa lo. Emang kalau kami nggak laku mau dimatiin? Udah jangan ribut ya. Ah. Mau paling-paling lo. Bang Buluk, Bang. Bang Buluk. Bang. Apa? Ini jadi nih Bang, 1 juta buat bayar nih kambing. Yang benar? Iya benar, saya udah terlanjur sayang sama nih kambing. Oh. Sudah seperti anak saya sendiri. Oh gitu. Mari Bang. Mari. Nyak, Babe. Ayo anakku. Anak? Pulang yuk. Bang, jadi dong ke toko emas ya Bang ya sekarang ya. Anak? Ke toko emas Bang sekarang ya. Bang, toko emas. Anak? Anaknya udah banyak, anak lagi. Toko emas. Gua lari. Duitnya Bang, duitnya. Enak aja lo. Duitnya lo. Duitnya mari.